Ja, servus Leit. Wir sind wieder bei Gothic 2 unterwegs und wir sind in der Nähe vom neuen Lager. Besser gesagt vom ehemaligen neuen Lager natürlich. Also beim Teil 1 war's ja bewohnt, jetzt is, glaub ich, nimmer so bewohnt. So, wir sind nämlich auf der Schliche des ersten Drachen, der nämlich im neuen Lager hinten haust. So, davor werden wir aber nochmal mit dene Dinger reden da, mit dene Drachenjäger. Mana-Generation. Regeneration, kann man auch noch brauchen. So. Vielleicht gleich mal wieder speichern. Wie gesagt, immer ganz wichtig, oft genug zu speichern. So, da haben wir Bullco, der ist vom Onars Hof, oder? Und Silvio, war der nicht auch da? Und wenn ich nicht gehe? Jetzt spiel hier nicht den starken Mann, du Würstchen, sonst geht es dir wie den armen Schweinen, die da hinten tot im Schnee liegen. Das waren deine Leute? Jetzt nicht mehr. Ist kein großer Verlust. Die Idioten haben sowieso nichts getaugt. Was ist mit ihnen passiert? Sie haben es nicht geschafft, an den dicken Eisriesen da hinten vorbeizukommen und sind von ihnen überrannt worden. Wenn du so ein harter Bursche bist, warum versuchst du es nicht mal? Ja, ich glaub, mit den Eisriesen, also besser gesagt mit den Eisgolems, werden wir uns auch richtig schwer tun. Warum räumst du sie nicht selbst weg? Komm, komm, jetzt blas dich mal nicht so auf. Wenn du mich fragst, hast du die Hosen gestrichen voll. So, was springt denn für uns außer? Was springt für mich dabei raus? Weiß nicht. Sagen wir 1000 Goldmünzen. Ist das nichts? Na gut, warum nicht? Dann beeil dich. Ich hab nicht den ganzen Tag Zeit. Ja, ich glaub, die 1000 Goldmünzen werden wir wie aber nie zum Sehen kriegen, weil uns der, glaub ich, übers Ohr haut. Also wenn ich mich recht erinnere, ich bin mir nicht mehr ganz so sicher. Sind da eigentlich nur die Eis- oder Schneewölfe? Ich glaub, Eiswölfe waren's. Die sind auch noch hinten. Was ist da hinten? Ach, ein Troll. Ja, Moment einmal. Jetzt werden wir die Viecher anlockern. Geht das? Wahrscheinlich werden sie uns gleich zerlegen. Hat's hingehaut? Na. Oh, oh. Jetzt hat's aber hingehaut. Freunde, ich bring euch was. Hä? Keiner da? Ach, die hängen schon wieder fest. War nicht das erste Mal. Jetzt, wenn sie natürlich noch getroffen werden. Ja, jetzt komm. Ja, so kann man auch Eiswölfe kaputt machen. Durch ein paar kleine Bugs im Spiel. So, seht das? Sind die ja schon mal weggert. Wolfsfell. Achso, die haben nur normales Wolfsfell. Ich gemeint, die haben jetzt irgendwie ein spezielles Wolfsfell, was mehr wert ist, aber ich glaub, das wird auch nicht mehr wert sein. Da hinten war der Troll noch. Was ist dann da hinten? Da war doch mal e Höhle, wenn ich mich erinnert. Da leuchtet irgendwas. Oh, da san welche. Ich glaub aber, die werren net so erfreut sei, wenn se uns sehn. Banditen. Ich glaub, die san net erfreut. Den treffen ma net, oder? Jetzt bist du dran. Jetzt wenn ma nochmal gscheit treffe datten. Naja, dan ma aber net. Na, jetzt kimm. Ja, wir san net der beste Bogenschütze. Oh, oh, er trifft aber. Gehn ma lieber zum Nahkampf über. Achso, jetzt kommen die. Oh! Ja, wie viel san denn das? Bleib stehen, du Lump! Aua! Herumtreiber. Oh oh, das is der Troll, der da rumrennt. So, du hörst einmal auf damit. Huh? Zeig mal, da schießt einer. Hat einer gschossen? Nix. So, da drin san ja einige Banditen, hab ich gsehn. Und ich glaub, die werren uns noch ganz schön zusetzen, wenn wir jetzt einspazieren. Das Gscheiteste is, wir gehn gleich in den Nahkampf über und hauen einfach in den Haufe eine. Jetzt bist du dran. Hallo, Freunde. Stufe gestiegen, aber wir san gleich tot. So, war radikal, aber gschafft hammer's. Ja, das Klump nemme ma wieder mit. So, da hammer noch en Trank, da hammer eine Steintafel. Noch en Trank. Tränke, glaub ich, san uns ganz recht. Ach, da is aa nix Gscheits drin. So, dann hätt ma, ja, da hätt ma Bett, da kann ma mal schnell ruhen. Dann werd nämlich wieder hell draußen. Gut, der liegt im Feier, der grillt e bissel dahie. Der anner liegt da hinten. Okay, wir haben e Stufe erreicht. Wie viel hammer denn jetzt? 40 Lernpunkte. Und ich glaub, da hinten hab ich Echsen krieche gsehn, oder? Ja, ja. Was hammer da? Goblins. Die kann ma vielleicht anlocke. Eventuell. Mal schauen, ob einer das gefällt. Ja, das gefällt einer. Wie viel Krieger san denn das? Zwo. Ja, für den Troll bräucht ma fast wieder was zum Schrumpfen. Das hammer aber net. Zumindest weiß ich noch nix. Steintafel, Bogenschützen, das is gut. Plus 4. Angst. Das werd aa net viel bringe. Aber ich glaab, ich hab die, also so e Spruchrolle Angst hab ich mol auf en Drachen hergenomme. Und dann hat mi der nimmer angriffe. Ob ich das nochmol hiekrieg, das mag ich bezweifeln. Legen mer uns mit denen an. Wir müssen uns aber erst einmal weglocke. Oho. Kenne mer dann schon mal. So, das is. Oh, oh. Jetzt bin ich mir ja da festgehängt. Kenne mer die? Kenne mer net? Jetzt kenne mer's. Ach, die bleiben aa da hänge. Das is ja praktisch. Oh, oh, das is net praktisch. Ich hab's immer noch viel weniger. Gut, einer schon mal weniger. Der anner hängt da unten fest. Den kenne mer aber so aa erledigen. So, seht das? Und die zwei Burschen, die schnappen mer uns später. Jetzt is natürlich die Frage wegen dem Troll. Wollen mer den einfach so angreifen? Wir wissen, der holt einiges aus. Und austeilen kann der aa gut. Probieren mer's mal. Ja, das war der Troll. Gut, bissel was haben mer eingesteckt, aber das geht ja noch. Es war sehr praktisch, wenn mer mal eine Heilrune hätten. Aber sowas haben mer net. Haben mer denn Heilzauber? Also so Dinger? Leichte Wunden heilen. Ja, das geht doch. Ein toter Drachenjäger. Da hinten flackern noch e paar umenanner. Oh oh. Ja, das Problem is, die schießen nämlich solche Dinger. Und das gfriert uns fest. Und dann kenne mer nimmer davon. Freunde, wie schaut's denn aus? Habt ihr Lust? Die Golems kommen. Das war's mit dir, Mist. Da ist nichts zu holen. Nix zu holen?